Kailangan, guys! Western Conference Finals Game 1. Spurs versus OKC. Alien versus Bubble Wrap, pare. Dating gawin, race to 10, tsaka match winner tayo dito. Let's go, Spurs! Let's go! Spurs, iganti nyo ako. Kayo na bahala. Ba't ganyan yung camera? Walang Pax, guys. Walang Pax. Out si Pax. Bang! 3-0. Ikaw na bahala, Castle, ha? Walang Pax dyan. Ikaw magiging uno dyan. Si Hartenstein, walang bumabantay sa kanya. O nga pala, si J-Dub nga pala, guys. Andito na ulit. Ayan, oh. Palobo. Rebound. Naiilang. Harper. To Wemby. Foul. Nice! Isa ka na kagad, Palobo! Isa na si Palobo, guys! Animal ka, Palobo, ha? Sabi ko na ito babantay kay Wemby. Pipilayan na ito si Wemby. Inuula ko na, guys, ngayong series. Tignan nyo. Aswan, may chat ka dyan, tsaka may heart and sign ka dyan, papabantay mo talaga kay Palobo. Wala. Alam ko na yan, pinaplano ng OKC na yan, tanginang yan. Sana hindi sila magtagumpay. Pangalawa, Wemby, pasok mo na yan, para 5-0 na. Bang, bang! Okay. Yan, malamig pa naman yan sa J-Dub. Kakabalik lang yan eh. Good day. Nice one. Push, Harper. Champagne eh. Sayang. Isa pa. Nice! Ang ngaba ni Daddy Longlegs. 7-0. Pupuso yata. Race to 10. Oh, uli! Magandang pangitain ini. SGA. Ablay. Oh! Pupuso yata, guys! Kinikilig ako sa Race to 10. Harper. Relax lang. Ikaw na, Castle. Nice! Uy, walang foul yun. Hawak, oh! Hindi ba nakita ng referee yun? J-Dub. Palobo! Wala ka naman yan. Wala ka naman yan, Palobo eh. Bida-bida ka masyado. Yan na, Chet versus Wemby. Foul. Nice. Cash out na tayo, Santres. Champagne. Harper! Sayang. Akala ko kamig na eh. Wala pa rin silang shoot, oh. Pare. Shot clock, ha. 8, 7, 6. Kanya na yan. SGA. Rebound. Okay. Puso yun eh. Santres, kamig na. Wemby, ayun oh, laki oh. Ang taas. Gagong taas ang pasa. Sa'yo na yun, Wemby. Nasa ilalim ka ng ring. Yung ginaganon mo, yung favorite mo. Susubo mo sa likod ng ring. Patirahin yun si Palobo. Wala naman yun eh. Kalbo. Ay, mas lalong wala yan. Joke lang. Ano si Kalbo, kakapasok lang. Ambag ka agad ah. Dos lang muna siguro. Kahit dos lang. Champagne. Kamig. Tapos na race to 10, yung match winner, itagos nyo din. Times 3 yan, pare. Times 3. Uli. Push. Harper, push mo. Basel, Harper. 4-3. Sayang. Okay lang.